Sektioun déi Sektioun, wou ech géif soen, dass de am meeschten Allgemeinbildung kriss. Du muss an d'Déift goen an dat gefält mer dann eben och un all deem Literareschen. Duerch déi vill Themen, déi s de uschneits, an entweder an de Gedichter oder an de Bicher, et léiert een dann extrem vill iwwer d'Welt an hir Kulturen. An ech giff scho soen, dass dat engem awer herno am Liewe vill bréngt, well ee méi Verständnis wahrscheinlech fir aner Leit mat kann opbréngen. Wann een engem zielt, jo ech maache Literatur, da mengen déi meescht, jo dat ass jo mega langweileg a mee et stécht wierklech eppes dohannert, wat een awer, wann ee sech drop aléisst, wierklech interesséiere kann. D'Ambiance ass ganz gutt. Du mierks einfach, dass d'Schüler, déi interesséiere sech och fir dat, wat mer eigentlech normalerweis maachen. Mir waren zum Beispill an d'Nationalbibliothéik, dat huet mer ganz gutt gefall, well et ass esou Literatur, déi s du upake kanns, wann een dat ka sou ausdrécken. Mech mol op déi ganz Literatur virbereeden an och einfach, dass de dech an denger an denge Sproochen übs, well et kann ee jo ëmmer nei Saache léieren an et kann ee sech nëmmen nach verbesseren. Ech hu mer iwwerluet, vläicht eppes a Richtung Psychologie ze maachen. Doduerch, dass ech sou vill Texter elo schonn analyséiert hunn, hunn ech och e bëssen en A entwéckelt fir dat, wat wichteg ass an engem Text. An dofir fält et mer och méi einfach, Texter dann ze verstoen a se kënnen auserneenzehuelen.